Buenos días, profesor. Buenos días. Vengo a hacer unas reparaciones en este salón. Justo ahora. Ni se darán cuenta que estoy acá. Chicos, entonces... No escuchamos nada, profe. Señor. Ah, ¿qué pasó? No me deja dar clase. Pero no estoy haciendo tanto ruido. Chicos, háganse en parejas para esta actividad. Valeria, ¿nos hacemos juntos? Sí. ¿Yo con quién me hago? Psst, niño, yo estoy libre. ¿Qué? Señor, usted no tiene que estar arreglando. Ah, cierto. Ay, hora de comer. Señor, no puede comer en clase. Pero yo no soy un alumno. Mi salón, mis reglas. Bueno, mi trabajo aquí está hecho. Por fin. Pero mañana vuelvo para pintar.